mu gihe hasozezwaga umwaka w'ibihumbi 2024 twinjira muri 2025 nkuko bisanzwe biramenyerewe nga mu Burundi abategetsi babo barakunze gusenga cane. Murazi neza yuko kandi CNDD-FDD igira amasengesho cane amasengesho asozera ukwezi akunze kuba ndetse akitabirwa n'umukuru w'igihugu ndetse n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye. Nkuko rero byari biteganyijwe canke byari bimeze cyane by'umwariko mu gusozera uyu mwaka w'ibihumbi 2024 ndetse no kwinjira muri 2025 nga mu Burundi harabaye amashengesho. Aya mashengesho nkuko rero byotangajwe n'umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi Evariste Ndayishimiye by'umwariko yaratangarijemo ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye ndetse binavuga yuko rero yoba yaraboneyemo byinshi bigiye bitandukanye. Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi utajya umunwa mu kugaragaza neza yuko kandi hano imbere mu Burundi ariho rero Edeni ivugwa muri Bibiliya isanzwe ibarizwa cange se yoba yaratanguriye ndetse akanavuga yuko kandi mu Burundi ariho ubwato bwa Noah bwo muri Bibiliya rero by'umwariko mu gitabo c'itanguriro by'umwariko muri Bibiliya nyine bwoba bwarabarijwe. Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi arakomeje kugenda atangaza abatari bakeya nkuko byoma bigaragara. Mu masanamu akomeje kugenda arahwana ku mbuga nkwaniro cange ku mbuga ngurukana bumenye umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi n'umutambukanyi wiwe n'abandi bategetsi bamwe na bamwe rero by'umwariko cane umukuru w'igihugu nyine n'umutambukanyi wiwe barapfukamye baca by'umwariko barafata by'umwariko idarapo ry'u Burundi baca barazamura ishengesho nkuko amakuru yoma aradushikira cange aradusumira. Mu nyuma rero ibyo yabonye nibyo rero byamaze kugenda biratangaza abatari bakeya nkuko byoma bigaragara. Umukuru w'igihugu c'u Burundi by'umwariko yaratangaje ko by'umwariko yabonye Imana mu zuba ubwo ariko arasenga nkuko byoma bigaragara. President Evariste Ndayishimiye u Burundi nyene yaratangaje ko yabonye Imana n'amaso yiwe ubwo yari mu giterane gisozera umwaka carabaye kwigenekerezo rya 31 Kigarama 2024. Benshi barabonye by'umwariko ibyabaye nyine ariko kandi barabonye ibyavuzwe barabonye ibyabaye gusa ubwo umukuru w'igihugu c'u Burundi yarariko arazamura ishengesho by'umwariko byo gusenga byo kwinjiza abarundi mu mwaka mushasha ndetse no gushimira Imana. Hari bamwe rero by'umwariko bakunze kugenda barashimangira yuko umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ari umwe by'umwariko mu bantu by'umwariko bakunze gusetsa cange se by'umwariko ari umwe mu bantu by'umwariko bakunze kugaragara nk'amakomedie cange se abandi bantu basanzwe baratweza nga mu Burundi. Ariko kandi iyo witegereje neza amajambo yiwe ndetse n'ibyo avuga by'umwariko benshi barayemeza neza yuko ari ukuri abandi bakagaragaza neza yuko byoba atari ukuri nkuko byoma bigaragara. Amakuru yama aradushikira avuga yuko by'umwariko Evariste Ndayishimiye yaba yarabonye izuba ndetse akabona n'Imana nyirizina n'amaso yiwe ubwo yariko arasenga. Turagaruka by'umwariko ku majambo yiwe yitangarije ku byo yiboneye ndetse by'umwariko no kuri byinshi asigura. Muraza kunyemerera kandi twongere twinjire ku butaka bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo akomeje kugenda haravugwa byinshi cyane bigiye bitandukanye. Amakuru yihuta adafise ivumbi akomeza kugenda aradusumira akaba akomeza kugenda arashimangira ndetse anerekana neza yuko ngaha by'umwariko ku butaka bwa Kongo umwari wa MTSR urasigura yuko by'umwariko utagwana kugira ngo by'umwariko ugwanira imyanya muri guverinoma ya RDC canga se by'umwariko bahabwe amapeti aremere cyane mu gisoda ca Kongo kizwi nka FARDC ahubwo bavuga ko baharanira rero by'umwariko amahoro n'umutekano nga mu gihugu ca Kongo ibyakomeje by'umwariko kubiyanga aho umutekano waho ukomeje kugenda uragererwa ku mashi kuko byoma bigaragara. Ndabaye ikaze mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu abatwumviriza murereye hose mu bice bigiye bitandukanye twizere ko muri amahoro kandi mukomeje kumererwa neza cyane. Ndabahaye ikaze kuri mwe mwese by'umwariko mutwumviriza by'umwariko abatwumviriza by'umwariko muhereye mu bice bigiye bitandukanye abatwumviriza by'umwariko bari mu Burundi mu karere k'iyaga binini mu bihugu bigiye bitandukanye mu bihugu by'ababanyi bari mu Rwanda abatwumviriza bari muri Uganda, Kenya, Tanzania ndetse n'ahandi no muri Kongo ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'andi hose. Ndabahaye ikaze mwese ndabahaye mwiriwe sangwa abanywanyi b'ibiganiro byacu batwumviriza kuri nomboresha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV imbonesha kure imwe rudende ibandanya kwashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta agezweho aravugwa ku mutekano politike diplomasi ndetse n'ibindi twibanda kuravugwa mu Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino mu isi. Kaze kuri mwe mwese niba rugambere senga hapse nakwanditse sabone
kugira ucaronga amakuru n'ibiganiro byacu bari natwe 5/5 ndetse by'umwariko ubandanye gukana gucura pyoda hirya gato yaramenyetse kana akamenyetse kameze nk'inzogera bagera kumenyesha ko ibiganiro byacu bitangiye ikaze kuri mwese tuyatangurire mu Burundi. Perezida Evariste Ndayishimiye w'Uburundi by'umwariko yaratangaje ko yabonye Imana n'amaso yiwe ubwo rero by'umwariko yari mu giterane by'umwariko gisozera umwaka by'umwariko cyarabaye kwigenekerezo rya 31 Kigarama 2024. Iki giterane by'umwariko kitabiriwe n'umugore by'umwariko we Angela Ndayishimiye cyangwa umutambukanyi wiwe ndetse n'abandi bayobozi mu nzego zigiye zitandukanye z'igihugu, abadiplomate ndetse n'abanyamadini n'abanyamatorero bashimira Imana yabarinze muri 2024. Nkuko bisanzwe mu Burundi abategetsi baho n'indongozi barakunze gusenga, ariko kenshi hari abakuru avuga yuko impamvu Burundi bwoma burahura n'ibibazo uruhuri nuko bataca baragisenga ngo bareze umwanya Imana. Ngaha mu Burundi busanzwe abarizwa muri CNDD-FDD by'umwariko barakora amasengesho asozera ukwezi bashimira Imana ko yabarinze muri uko kwezi, banasenga yuko izobarinda mu kwezi gukurikiye ndetse no mu gusozera umwaka niko bimeze. Perezida Evariste Ndayishimiye yarashimiye by'umwariko abifatanyije n'umuryango we by'umwariko muri icyo giterane, arashimira Imana ko rero iyerekanye mu rugori rero rukikije izuba hejuru yaho by'umwariko bari bateraniye nkuko byoma bigaragara. Yaragize ati mu izina ry'umuryango wanje ngira ngo nongere rero gushimira abafatanyije natwe rero mu giterane cyo gushimira Imana by'umwariko twaraye dushoje. Ati nishimiye ko n'Imana iyerekanye mu rugori rero rukikije izuba hejuru yahabere by'umwariko igiterane ku munsi wo gutozera. Imana iherera umugisha Uburundi ndetse n'abarundi bese. Uyu mukuru w'igihugu rero yarashyize ku mbuga ngurukana bumenyi ifoto rero yarafashwe ubwo rero bari mu giterane igaragaza izuba rizengurutse n'uruziga by'umwariko iruhande hari igicu kiremereye cyane nkuko bigaragara. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi ntajye umunwa mu kugaragaza neza yuko by'umwariko ari by'umwariko Imana yamwiyeretse ndetse we yiboneye Imana neza n'amaso yiwe, akavuga yuko ari ikimenyetso cy'ibyiza cy'uko rero by'umwariko Imana iri kumwe nabo by'umwariko muri uyu mwaka mushasha batanguye ndetse by'umwariko no mu kindi gihe bazoba bari kumwe. Evariste Ndayishimiye arakunze by'umwariko gutangaza bari atari bakeya cyane bitewe n'amajambo akunze kugenda arasigura cyangwa se ibyo akunze kugenda aratangaza. Evariste Ndayishimiye arakunze kumvikana mu majambo aremereye cyane avuga yuko ngaha muri kino gihugu cy'u Burundi by'umwariko ariho rero hari iterambere abarundi babayeho neza, akavuga ko by'umwariko Eden ivugwa muri Bibiliya iva ngaha mu Burundi, ariko by'umwariko nga benshi batayibona bitewe nuko ari abanyabyaha kandi hakarimo abamarayika by'umwariko bo bahacungira umutekano. Asigura ko kandi ubwato bwo muri Bibiliya by'umwariko buvugwa bwabajwe na Nowa bwabarijwe ngaha muri kino gihugu cacu ciza cy'u Burundi. Hari amakuru ashimangira ariko kandi Evariste Ndayishimiye benshi amufata by'umwariko nk'umuntu asanzwe aratweza cyane, abandi bakamufata nk'umukomediye mu gihe nyine asanzwe ari umukuru w'igihugu, ndetse binateganyijwe yuko kandi umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD witeguye kuzomutanga by'umwariko nk'uzo kwitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu by'umwariko mu matora yimirijwe mu Burundi by'umwariko ibigaragaza neza yuko by'umwariko uyu mugambwe ukimufitiye icyizere. Amakuru akomeza kugenda aradushikira cange akomeza kugenda aradusumira, akaba akomeza kugenda ashimangira ndetse agaragaza neza yuko ngaha by'umwariko muri kino gihugu cacu cy'u Burundi by'umwariko amatora akomeje kugenda agaragara imyiteguro yayo by'umwariko rikomeje kugenda by'umwariko akomeje kugenda aravugisha abatari bakeya. Ibi bikomeje guturuka by'umwariko ku buryo akomakuru akomeje kugenda aravugwa aho komisiyo y'amatora canga by'umwariko abajejwe gutegura amatora mu Burundi bagaragaje ko umugambwe CNL by'umwariko wahoze ku mwanya wa mbere mu yahatanye by'umwariko bikomakomeye cyane na CNDD-FDD iri ku butegetsi yabuze amahirwe rero yo guhatana mu matora y'inteko y'inteko nshinga amateka ndetse na nyeguruza amateka ateganyijwe muri Kamena 2025. CNL isanzwe ifise imyanya 32
biri mu nteko y'u Burundi igizwe n'abantu 121 by'umwihariko ibuze aya mahigwe rero mu nyuma yo gucikamo rero ibice muri 2023 biturutse ku bushyamirane bwatumye by'umwihariko Nestor Girikushaka ahigika Honorable Agatogwasa wayishinze. Bivugwa ko kandi leta y'u Burundi hariyo rero yafashe Nestor Girikushaka by'umwihariko imuhereza CNL ya Honorable Agatogwasa mu rwego rwo kugira ngo itazakomeza kugira ijambo riremere cyane. Mu nyuma yaho rero ananiwe kwisubiza ijambo yari afise muri CNL, Rwasa yarafashe icemezo cyo gushinga ihuriro ry'amashyaka yise Burundi Tour kugira ngo rero rizahatane muri aya matora. Urutonde rw'amashaka by'umwihariko rwemerewe rwatanira imyanya mu nteko by'umwihariko nshinga amateka rwarasohowe na komisiyo ijerejwe gutegura amatora rugaragaza ko Burundi Tour nayo rero yabuze aya mahigwe nka CNL. Kubura by'umwihariko aya mahigwe kwa Burundi Tour by'umwihariko guca amarenga yuko Rwasa rirashobora gutemererwa kongera guhatana umwanya umukuru w'igihugu, kuko rero by'umwihariko iryo huriro by'umwihariko yashakaga guhagarara by'umwihariko rica ryanzi mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ndetse na Prona niyo rero yonyine yabonye abakandida bayahagararira mu ntara eshanu z'u Burundi by'umwihariko bujuje ibisabwa. UDP zigamibanga by'umwihariko yo ihagarariwe by'umwihariko mu ntara enye zonyine nk'uko byoma bigaragara. Hari benshi bakomeza kugenda by'umwihariko bashimangira ndetse bagaragaza neza yuko hano mu Burundi ibigendanye n'urugamba by'umwihariko rw'amatora rwatangiye. Dusubire ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Umuhari witwaje ibigwanisho wa M23 ndetse n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo by'umwihariko ku munsi w'ejo by'umwihariko ku igenekezo rya 2 Mutarama 2024 baririwe baratana mu mitwe rero muri grupuma ya Bashari Mukoto iherereye muri teritwari ya Masisi. Iyi migwano ibaye by'umwihariko nyuma y'agahenge kabaye ku igenekezo rya 1 Mutarama 2025, kuko rero nyuma y'ingwano yabereye muri Sake ku munsi wabanje ahantu hose by'umwihariko M23 rigenzura ntiyigeze igabwaho ibitero n'ihuriro ry'ingabo za leta. Perezida wa Societe Civile muri sheferi ya Bashari Mukoto Kahangu Tobya by'umwihariko yaratangaje ko iyi migwano yatanguye nka saa 11 rero z'igitondo hibera mu duce turimo Kamatembe ndetse na Kahira. Umuyobozi wa Bashari Mukoto Neville Baribonge yaragize ati hari ingwano hagati ya M23 ndetse n'abazarendo muri Kahira mu birometero 54 mu majyaruguru ya Kicanga kuri uyu wa 4 genekerezo rya 2 Mutarama 2024. Imirwano irakomeje, ariko kandi amakuru yibanze by'umwihariko avuga ko inyeshamba zafashe Kahira ndetse na Buhimba. Kahangu by'umwihariko yarasobanuye ko Kahira by'umwihariko ari agace k'ingenzi cyane kubera ko by'umwihariko umugwanyi ushaka kugera muri centre y'ubucuruzi ya Masisi iyo ashoboye by'umwihariko kukageramo by'umwihariko bimworohera muri iyi migwano. Hifashishijwe kandi imbunda ziremereye cyane, abanyagihugu benshi baragize ubwoba baca barahunga nk'uko bikomeza kugenda biratugeraho canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Bibaye mu gihe kandi abategetsi by'umwihariko ku ruhande rwa M23 bamaze kugenda barasigura ndetse baranatangaza neza yuko by'umwihariko ibikomeje kugenda bigaragara ndetse n'ibikomeje kugenda biratangazwa bigaragaza neza yuko bo ubwabo badafise ndetse by'umwihariko batanemere by'umwihariko badafise intumbero by'umwihariko yo kugwana ngo baronke imyanya myiza muri guverinoma ya Kongo, canga se by'umwihariko ngo bace bararonka ibindi bikorwa bimwe na bimwe nk'amapeti ndetse n'ibindi. Bavuga ko bazakomeza guharanira uburenganzira bwabo, canga se bazakomeza by'umwihariko gukora byose gukora iyo bwabaga kugira ngo babashe kuba bokorana cyangwa se babashe kuba bogarukana amahoro n'umutekano, baharanira n'amahoro ndetse by'umwihariko cyane cyane ku banyagihugu bavuga ikinyarwanda ngaha mu burasirazuba bwa RDC. Umuhari wa M23 urasoje umwaka wigaruriye ibice byinshi ndetse mu ngwano zongeye gutangura 2021 mu mpera zawo, by'umwihariko kugeza ubu ngubu M23 nirafise igice cy'insinzi nini cyane. Nubwo abategetsi ba Kongo basigura ko badateze kuzohereza ibiganiro umuhari wa M23, amakuru akomeza kugenda aradusumira akaba agaragaza ndetse yerekana neza yuko ibikomeje kugenda biravugwa ndetse n'ibikomeza kugenda biradusumira, byerekana neza yuko mu Burundi by'umwihariko na Kongo aribo bakomeje kwengegeza ingwano ndetse u Burundi aribwo bukomeje guterenga mu butugu Kongo, wereka ko bazotsinda urugamba badafise by'umwihariko kujya baraganira n'umuhari wa M23.
kugeza umubare wa M23 nawe uvuga ko mu gihe Kongo itakwemera ko rero boganira no bazakomeza kwifashisha imbaraga za gisoda cyane cyane mu gihe urugamba ruzakomeza kugenda rurabakomera cyangwa se bazakomeza kugenda baragabwaho ibitero. Amakuru yihuta adafise ivumbi agaragaza ko mu bice bigiye bitandukanye by'umwariko bikomeje kugenda byigarurwa n'umubare wa M23. Icyakora bivuga ko bwana Tshisekedi ku munsi w'ejo yo yarateranyije inama ikomeye cyane mu nyuma y'uko umubare wa M23 wigaruriye pariki ikomeye cyane ya Virunga, kuko amakuru yama aradushikira hakaba hataramenyekana ibyo ganiriwe. Mbashimire, dusubire mu masaha ari imbere. Oh, alright. Aya. Bose se ko bari hafi. Yari ari kuva hehe? Okay. Ari basha kizabana ko dufasha zira saa tukaba tugeze. Aramutse. Neza. Aze kubyuka.
yaryamye none tutabyuka